chỉ bay u lẽ voin chu hey nim na có hồn triệu mày mò hi chuan he mi nim na hi hey phú ra ni chou don ta a chu wang chuanin hey hi ka thlai te sri la ka ve na ta na man ka tum ta mo he te hi te a om bok chuan ka man tum dan chu hi lai hi ka liquid fertilizer siam na kha ni ta hi thil chi sang kha ka chia ta mo bal la ko te nya then hi chu khang hu kan then na te run sen te kha ang chi sang kha hi ta hian ka chia luau ta a chuanin heng ka hemi ka chia na a hianin hemi nim na ka ha ka hon hi hi ka chan somanga chuanin heta hian ka tel veng chuan ka up ve le mai anga kha mi tui kha ka plans vel le pangpar vel ka pe ka khanin ka tel ve le mai don ani mo chu tia anga siam chu katuma chu neem oil ti te an mang war em ta a hei thlai te pangpar te sri laka vetna ta na khan mo chin me na kham chu khatia shan pa wa ka neem oil va nei tuma wasiam kherlo khanin ke chuanin ti hian kha tokin he thakhata hianin voi khat vel heta hianin ti hian chia ve mai la chu tiang chuanin ti ve ta ila a thang a katia kam ti don ani hi mo kan chan somangi ole he ti hian kanim na ho khamo ti hianin ka chan som ta a chuanin ti hianin chemically thatui siam na mo liquid fertilizer ka siam na khan ti hianin ka chia ve pop mai anga mo chuan hemi hitia kan chia kha hemi ka chia hi enge ni aral thak thlengin hemi ka thil chia sim hi ka pai chuak ngai lo sim bok ta chu wang chuanin a in chia rei po le khanin ama a ani ma that na kha alo chuak tura ka nga ya chu ti hianin kan chi anga kan zan ni te zan thum vel te ka chi anga atu ye hi chu ti hianin ta zelanga adang kha ka pol zelanga mo le tha ata na khang ka du ta a chu wang chuan hi ti hianin kan chianga mo chuanin atu ya kha ka la zelanga ta ka hi chu om zelanga ti khan hi hianin om zia ani ve ka be si ni chu mo fura hianin enge ni thai e che tu sang te hin lo puang ve a khang ho la ka ti a ka thai te ven hin na ta na hi kan buat sai ve le chu ni chi hi mo ti hian arin hi atwi re khop mai mo mani khanin ar ek kha kada mo chuanin ka pivik to thuna ni chuang bang hi lo ma ar ek ka tel de u ze u chuanin arin hi ana ve du chem khop mai arin hi mo ti hianin jan ni thung ve atu hi tu ti hian kala renga kala zelanga ama hi tu ya chia renga ni tho wangin alo choi zelanga ti khanin a that na ka chu ka mang reng tura ka in nga yani chu mo kha ka ti tum dan chu ani nim na mo ole hele ka liquid fertilizer siam khamo me ni som pani kha ani ta ka siam khamo hi ta hianin nim na ka tel khamo kha ka hi kan chia ta voin hi akar khat na chia me ni som kwa lo ni ta amo ni sareral chia chuan hi kan en thin ta hi alo som noi to ni chu mo ka tia sing hu pa ka tel kha chuanin hemi hi ti hianin atu ye hi ka lang mo chuan ka plan chho kha ka thlai te ka pangpar te khang ho kha atui hiang ka zu chom le nga hei ama a hei bal la ko te po lang noi te po kha hi het hi tlem chu la lang te mo an lo tui thave ang ring khop maya
nim na tak pi chu hi choi tha tak ani ni mo apik le zwalin tu na mi hi chu dragon fruit ong chom nang ka zu hong do na ni mo hi hian dragon fruit thau ka zu ke bor ranga tak deuh hlek hiam pek ka tu ma mo ti pol dal lu tup ka tum lem lawani chu hi tun achan chu dragon fruit hi chu le cha hi an ngam topa ar ek te po ahlang ten an peta mo chuanin hi atui hi kan tiang ati hianin kan la chia lenga anin ning noi dang kha ang kha ka ti le mai anga ti hian kan ju pe nge ole hi ni jana hi pui hi lo para pakhat mo hi ala khup lo de dragon fruit hi jan khat chaw para mo zana para lo par pophu alo par hau zel mai ni ti hian ni hi kan sto manga tak deuh hlek chu ka ring ve khop mai a chu wangin hi live var khan hi ta mo hi ale ui sorry live var hi du thu sam chuan ale hi that lo mel ka tia ale hi mo amum hel hela hi la par lawa ala par lo he lai par hi ka so chak dewa ni jana pali hitami pakhat le hi sorry hey khwai nan la tlan ne ala in thar phui lawa mo dragon fruit par khwai han tlan na sa thel tu so nin a pollination a khan pui ta ni thumo ara the turin khu ta khwan khu lai khu pahni par bokamo khakani rana par nia hemi kung hi chom uluk khi ka ngai khop mai mo hi achan chu aku mum nem lut tu ka mo ama soi ang khan chuwang chuanin uluk em ka chaw manga ya he hilai mi hi khu mum tam deuh khani ta he ni khu ni jana para ni ta ni chumo anga chung hi ri ve ang reng ro to